Setswana student, dumela moithuti wa Setswana. Welcome back to Slow and Easy Setswana Conversation. This time around we are on part 7. In today's video, we'll go through 20 phrases for the festive season, including festive greetings, holiday phrases, and end of year reflections. Let's learn this beautiful language together step by step. Festive greetings and wishes. Merry Christmas. Nna le matsalo a morena a monate. Nna le matsalo a morena a monate. Or we can say it this way. Nna le Keresemose e monate. Nna le Keresemose e monate. Nna le Keresemose e monate. Happy New Year. Nna le ngwaga o mošwa o itumedisang. Nna le ngwaga o mošwa o itumedisang. Nna le ngwaga o mošwa o itumedisang. Or this is how it's normally said as slang. Golezwa, golezwa, golezwa. I wish you a joyful holiday. Ke go eleletsa malatsi a boitapoloso a itumedisang. Ke go eleletsa malatsi a boitapoloso a itumedisang. Ke go eleletsa malatsi a boitapoloso a itumedisang. Remember that holiday is malatsi a boitapoloso. What are you thankful for this year? O lebogela eng mo ngwageng o? O lebogela eng mo ngwageng o? O lebogela eng mo ngwageng o? I'm thankful for health and love. Ke lebogela botsogo le lorato. Ke lebogela botsogo le lorato. Ke lebogela botsogo le lorato. We are continuing with the festive season phrases. Now let's get into phrases for holiday plans. Where are you going for the holidays? O ya kae ka malatsi a boitapoloso? O ya kae ka malatsi a boitapoloso? O ya kae ka malatsi a boitapoloso? We are going home. Re ya kwa gae. Re ya kwa gae. Re ya kwa gae. Remember that home, depending on the situation. If you are talking about the village, then you are going to say gae. Gae. But if you are talking about home, in the area that you are in, you are going to say lapeng. Lapeng. We will be at home resting. Re tla bo re le kwa lapeng re itapolositse. Re tla bo re le kwa lapeng re itapolositse. Re tla bo re le kwa lapeng re itapolositse. Remember that to rest means go itapolosa.
Let's continue. I will spend Christmas with the family. Ke tla keteka Keresemose le ba lelapa. Ke tla keteka Keresemose le ba lelapa. Ke tla keteka Keresemose le ba lelapa. Remember that family is ba lelapa, or it can mean relatives, which means ba losika. How will you travel? O tsamaya ka eng? O tsamaya ka eng? O tsamaya ka eng? We'll go by car. Re tla tsamaya ka koloi. Re tla tsamaya ka koloi. Re tla tsamaya ka koloi. Remember that another word for koloi in Setswana is sejanaga. Sejanaga. Let's continue. How to talk about food and fun during the festive season. What will you eat for Christmas? Le tla bo le ja eng ka Keresemose? Le tla bo le ja eng ka Keresemose? Le tla bo le ja eng ka Keresemose? We'll eat meat, pap and soft drinks. Re tla ja nama, bogobe, gape re nwa dinotsididi. Re tla ja nama, bogobe, gape re nwa dinotsididi. Re tla ja nama, bogobe, gape re nwa dinotsididi. Will there be music and dancing? A go tla bo go na le dipina le mmino. A go tla bo go na le dipina le mmino. A go tla bo go na le dipina le mmino. Yes, it will be fun. Ee, go tla bo go le monate. Ee, go tla bo go le monate. Ee, go tla bo go le monate. There'll be various music events. Go tla bo go na le meleto ya bodiragatsi ka go farologana. Go tla bo go na le meleto ya bodiragatsi ka go farologana. Go tla bo go na le meleto ya bodiragatsi ka go farologana. Phrases for end of year reflection. How was this year for you? Ngwaga o go tsere jang? Ngwaga o go tsere jang? Ngwaga o go tsere jang? It was tough, but I made it. Go ne go le thata, mme ke o kgonne. Go ne go le thata, mme ke o kgonne. Go ne go le thata, mme ke o kgonne. Tough means thata. I have good memories. Ke diragaletswe ke tse dintle. Ke diragaletswe ke tse dintle. Ke diragaletswe ke tse dintle. We are about to end the lesson. I hope the new year will be better. Ke solofela fa ngwaga o mošwa o tla nna botoka. Ke
solofela fa ngwaga o mošwa o tla nna botoka. Ke solofela fa ngwaga o mošwa o tla nna botoka. Or you can say it this way. Ke solofela fa ngwaga o mošwa o tla nna o monamagadi. Ke solofela fa ngwaga o mošwa o tla nna o monamagadi. Ke solofela fa ngwaga o mošwa o tla nna o monamagadi. Or you can say it this way. Ke solofela fa ngwaga o mošwa o tla tla ka tse di molemo. Ke solofela fa ngwaga o mošwa o tla tla ka tse di molemo. Ke solofela fa ngwaga o mošwa o tla tla ka tse di molemo. We have come to the end of the video of Slow and Easy Setswana Conversation Part 7 for festive phrases. Ke lebogela theetso ya gago. Thank you very much for listening. If you enjoyed this video, please like, comment, and subscribe for more Setswana content. Remember to follow my account on TikTok for lyrics, translation for famous Setswana songs, and many more conversation phrases. You can also go and like and follow my Facebook account. Thank you very much for watching. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year in advance. Re tla bonana mo video e latelang. We'll meet in the next video. Goodbye. Sala sentle.